Dobro mi došli, prijatelji. Ja sam Miroslav i danas pravimo pileći paprikaš. Treba će vam 2 velike glavice crnog luka, 800 grama, kilogram pilećih prsa ili pilećih butina, 500 ml pilećeg buljona, 120 ml jogurta, 400 ml pavlake, 40 grama belog luka, 100 grama paradajz paste, 1 ili 2 kašike soli ili po ukusu, 1 kašičica bibera, 4 kašike brašna, 35 grama slatke paprike i 1 kašičica ljute paprike i 2 kašike maslinovog ulja. Počet ćemo sa piletinom, posolite i pobiberite. Onda ćemo da nastavimo sa uljem u tiganju. Nemojte da pretrpate sa piletinom, nego svako parče da bude na tiganju, da bi se sve strane ispržile jednako. Onda kad vadite piletinu, izvadite sa štipaljkom da bi ostavili sokove i ulje. Dodajte krupno isečeni crni luk, dodajte paradajz pastu, sve to kuvajte jedno 5 minuta, dodajte beli luk, onda dodajte 4 kašike brašna, i mešajte dok ne umešate brašno. Dodajte pileći buljon, dodajte papriku, dobro zamešajte. I na kraju dodajte piletinu. Kad zamešate, poklopite i ostavite da se krčka 20 minuta na niskoj vatri. Dodajte jogurt,
Dodajte pavlaku, sve to dobro zamešajte i gotovi ste. Ovo možete da služite na rezancima, krompir pire ili bez ičega. Tako je dobro. Uživajte. Nadam se da ste uživali u kuvanju sa mnom. Kliknite na like, a ako ste novi na ovom kanalu, kliknite subscribe. Hvala što ste gledali, pa da se vidimo sljedeći put. Prijatno.